thuanthu, Lai thuanthu ka lo sim ding maw? Khuahlan lai ah hin khua pakhat, Falam peng sung ih khua pakhat, Khurcum timi khua ah tlangval pakhat mawi ngaingai, anmah len, anmah tawk tein an toh del aw. Ei le in siseh, kham kum tinten an nei thei ringring ih, amah len khawtlang le kawhhran ah a hmang aw zetmi a si. Fala in an duh thei ngaingai ih, amah len awkam zangkhai zet, mithmai pan thei zetmi hi a si. A hmin ahcun Haulian an ti. Haulian cu amah tawk tein lo lam hnaṭuan siseh, an khuaram siseh, a hrawh thluh ih thiam lo le theih lo khal a nei lo, toh del aw zet a si. Fimzirnak ah len amah tawk tein phun riat ong a rak si ve. Khalai san ih phun riat ong cu cathiam ngaingai an rak si. Tikcu le caan a hung her ih Haulian khal cu amah duhtu tawkte hawl in nupi nei dingin a tim a tuah. Nupi a neih tikah ziangtin ha ka um ke, ziangtivek innsang ha din sehla, ziangtin ha um sehla kan innsang kan nom thei ding timi zan a ih zik tinte ih a thuruah bikmi a si. An khuataw ih milian zet fala pakhat, an fanu neihsunte a hmin ah Lante an timi fala nute cu a ngai. A duhdawt zet ih a nupi ding le a tarkunpi ding ih a tlungthli te ih a hril bikmi cu a fala Lante cu a si. Tikcu caan a hung her vivo ih Lante khal cun cutluk tlangval fel le an khua khal ih an suanvawr lehnak lamah siseh, thiam lo le ti thei lo nei lo, awka zangkhai zet le mithmai pan thei ringring a si. Lante hrang khalah cun duh lo ci le von el theih ci a si lo. Ziangahtile Haulian cu duh a nung in a cangvei le a umtu dan ah mi zaangfah lainatnak nei thei zetmi a sinak in mi thinlung a neh ih mi nun a neh zetmi a si. An pahnihte cun khawtlang theih in an duhdawt aw. An duhdawt awk thu cu khawtlang in an thei. Tikcu le caan a hung liam vivo ih hrekkhat in ziangtikah ha nan ṭhit awk ding, ziangtikah ha nan nei awk ke ti ih capotu rualpi pahnih khat tete tla an nei. Haulian khal cu zan tinte Lante te inn ahcun a leng ih a duh hnakin a leng rei ṭheu. Mai lungduh, mai thinlung ih a duhdawt bikmi ngaingai hnen ih um hi tikcu le caan khawh a theih lo an rak ti ṭheu ih a dik awm mang ih aw hi a ti ṭheu ih a thinlung te cun Haulian cu fala a lennak khal, fala a lennak le rual le pi lak ih a umnak ah mi ṭong tam zelzel a si lo. Thuruat thei zet a si. Lante ih nu le pa khal cun Haulian cu an duhdawt em em ih an makpa ding khalah an lungkim zet. Tikcu caan a hung her ih Haulian khal cun a nu le a pa ih hnenah, "A ka nu ka pa, nan fapa hi nupi neih ka cu rero thlang, nu le pa tla nan tar in nan ṭawnṭai rero thlang. Ziang le khaw len Lante khi in biaksak ding maw si?" tiah ningzak nawn phahte cun a nu le a pa hnenah cun a dil. A nu le a pa khal cun, "E, a si lawn ziang, tlangthang in nan duhdawt aw zo ih mi theih le mi relkai zet khal nan si. Mi khal in ziangtikah an nei awk ding, tiah kanmah rori hman in sut ṭheu aw khaw," tiah Haulian hnenah cun a nu le a pa cun an let ih a remcang hmaisa bik caan kan zoh ding ih Lante nu le pa sung le khat cu kan bia ding hau khaw. Ziangvek hman an ngen a si khal len kan neih thinlung ih a tlin lo tiang khal in kan fapa Haulian na hrangah hin puk cop cawi cop te khal in na nupi ṭhitnak puai kan tuah ding, tiah a nu le pa cun an fapa Haulian zawn ruat zet le duhdawt thiam zet cun awka nem te cun an fapa cu an rak sawn. Himi zan hi Haulian cu ziangtikah ha Lante kiangah ka it ke, ziangtikah ha a biangno te ka hnam ke, ziangtikah ha a rimhmui ka hop ke, tiah saduhthah le a thuruat ih ruangah zanvar deuhthaw zan a meng. Mai lungduh te thawi umtlan ding tikcu le caan hi zo cio khal in an hngahhlap bikmi le an ruahnak ih tam bikmi an thinlung sung hmun luah biktu a rak si ṭheu. Tikcu caan a hung her tawkfang cun Haulian ih nu le pa khal cun sungkhat ulau laina tete sawm in Lante te inn ah cun an vung leng. Lante pa hi khuatlang upa a si ih amah hi mipa e ti lo ih mi rel hmang zet le mi siatnak le mi tlamtlin lonak tete phurh hai suah lengmang zet a si. Amah hi mah tawk pafim a si ih khabe khal nei ṭha zet, mah tawk ṭong thei zet a si. Lante pa ih kam vung kau ding cu Haulian pa cun a hreh zet. Asinain khuapi sentet lai a si ih rual, ṭhirual khat an rak si ih ruangah khatlam zawng ah cun tlangnel zet in um thei khal a tum. Lante te inn an vung thleng ih an fapa Haulian thuhla cu Lante pa ih hnenah cun an vun ruah ih cuti khati vekin nan fanu hi kan fapa in nupi ah ṭhit a duh ih ziangtin ha rem nan ti thei kei maw? Tiah cun an vun sut. Lante pa khal cun rem ti lonak cu um lo ve, a ti ih, aw ka thiam tak cun a kan fanu tak ko cuti ih, nan fapa nupi ding, nan fanu ding ih nan duh aw ka e, nan ṭhi lo kem, a rak ti. Lante nu le pa cun Haulian cu duh zet khal sehla, an innsungsang neih dinhmun le an lo, an lo ram siseh, Haulian ih roco ding an vun zoh tikah khatlam zawng ah cun an lung a kim lem lo. Ziangahtile mah tawk nung thei khuasa thei fangfang innsang in ih an fanu nupi ih a hun ṭhi ding cu an thinlung sirte cun a pamhmai in a ui zet. Cuti a si len a ti ih Lante pa cun a man ah sicang pahnih le vokthau sumriat a ti ih cu lo paisa fai khal in man a ngen bet. Mante nau, Pu Man siseh, Ni Man siseh, Mante nau tirek khal tampi a ngen ih hiang pawl hi kan fanu ih man ding cu a si, a ti. Haulian pa cu Lante ih man ding a theih cun a mithmai a khum suk zet. Ziangahtile an fapa ih nupi ding man cu an neih rothil in a tlin lo ti cu zo ih sim ṭul lo ih a thei biktu cu Haulian pa a si. Haulian pa cu a pacan cuh in a mithmai zia cu a thup ṭenṭo ih, "E, kan lungawi. Mi vek ih manpi man tam khal ngen siang lo tein man ṭha tein in relsak ih kan lungawi. A tikcu le caan teh ziangtik ha si ke," tiah a tikcu le caan khal cu an rel. Hmaithla zarhpi ni hmaisa bik ah siseh, an ti. Cuticun nu le pa cu lungkimnak thu an rel. Haulian pa cu inn a hung thleng cu a thawpi a suah hlun lo. An zaute ah to in Haulian nu in laikuhsi uluk te ih kan mai fawh ti ih a cilmi cu a fawp ih zaute ah cun to hua a hi. Haulian cun a pa ih mithmai a hei zoh tikah thanau zetin a hmu ih a pa ih kiangah cun va to in, "Ka pa, nan vung lennak teh ziangha nan bang?" ti cun thanau zet si, an lennak thuhla theih hiar zet si cun Haulian cun a pa cu a hei bia. A pa khal cun a fapa ih thanau ding le lungsiat ding siang lo te cun, "E, Haute, kan vung lennak khal kan simrem hau khaw. Ani cu hmaithla zarh hmaisa bik ah siseh, tiah lungkimnak kan nei tlang. A man ding khal mi man vek man tam tak an ngen lo, kan tlin tawk ding ti a si, a ti ih a man khal cu a relfiang ṭha duh lem lo cun cuzat vialte cun Hau Lian cu a hei zawn. Hau Lian in ka pa in ka zawn in ruat, ka pa in ka mithmai nau ding le ka thin nau ding, ka thin nat ding a siang lo ti cu thei ban lo cun a pa ih duhdawtnak awkam cun Hau Lian hrangah lungawinak a kim tawk. Caan a hung her ih Hau Lian cun a lungduh Lante thawi an um tlang ding tikcu caan cu a hngakhlap zet. Lo mi a feh khal le nidang hnak ih a tlun, nidang ih a tlun tikcu si lo ah tuan zet zet ah a tlung ṭheu ih a nu le pa cu an mang a bang zet. Haute, ziang a cang saw, tulai lo na lo feh cu tuan tuk tuk ah lo mi tlun cu hlan hlan ah inn na ra thleng, an ti. Haute, Hau Lian khal cun, "E, ka nu ka pa, kan thlam sak tluan kha hma ka suah zo si lawm. Tuante tlun ka duh ah he le chet ka ti ih lo ka thlo ka ṭang thei tawk ka suah si maw," ti ih mithmai zangkhai takte le awka nem zette cun a nu le pa cu a bia ṭheu. A nu le pa khal cun an thil ton dah zomi thil a rak si tikah fala le tlangval duhdawt awknak hi kan nunnak ih a um sung, a caam sungah hin ziangtluk in mi nun a neh timi an thei ih Hau Lian an fapate khal cu an theithiam zet. Kawk siang lo le awka sia le awka hrang bia siang lo te cun an fapa neihsun Hau Lian khal cu a lungawinak ding lawng ruat in thu an sim in an zirh an kaihruai ṭheu. Lante khal cu a duhdawt zetmi Haute thawi an um tlang ding tikcu caan cu ruat in innleng a naih caan khalah bia ṭha lem lo le nidang a biak vek in a bia thei lo, a ruahnak ah Hau Lian lawnglawng cu a caam ih Hau Lian thu lawnglawng a ruat. Lante cun ṭapa pathum a nei ih a ṭapa pawl cun, "Nangteh ziang na cang saw, innleng neih khal len innleng biak hna khal na thiam lo. Na ruahnak ah Hau Lian lawnglawng maw si a khai, khawtlang thei ih mi nei le milian fa hman si lo," an ti ṭheu. Lante cun zianghman sawn lem lo cun a ṭapa pawl ih an tinak le an biaknak pawl cu hnaset a tonsan ṭheu men. Tikcu caan a hung her ih Hau Lian le Lante neih awknak ding ni cu a hung nai cuahco. Lante hi nu le pa ih duat zetmi a si ih, asinain Lante in Hau Lian ih nu le pa hi ka nu le ka pa ti ih lungthi zet ih a cohlan thei hi a zum aw lo. Ziangahtile fanu neihsun a si ih nu le pa ih duat le milian fanu a sinak thawn a hrangah mi nu le mi pa mai duhdawt zet, mai pasal nu le pa khal va sisehla, duhdawt zette a kilkhawi a tuamhlawm thei ding hi a zum aw dah lo. A thil hreh bikmi thil khal a si. Asinain Hau Lian cun cuvek thu lam a rak ruat ban lo. Ka lungduh zet ka nupi ding hin ka nu le ka pa hi i duhdawtpi thei kei maw? Ka nu le ka pa hi a nu le a pa vekin i zohsak thei ngaingai kei maw timi ruahnak rengreng a rak nei dah lo. Caan a hung liam vivo ih Lante le Hau Lian ih neih awk ding ni cu a hung thleng ta. Khawtlang pum cun an pok ih an kut si awknak dan vek tein thianghlim takte, fala thianghlim le tlangval thianghlim van nei aw ding cu khawtlang in an lungawipi zet. An neih awknak ruai ding le an neih awknak ih an lamnak ding zupi siseh, zureu siseh, a phunphun khal timtuah cia a si. Cuticun Lante le Hau Lian cu lungawi takte in an nei aw. Khawtlang pum in an lungawipi ih tlangthang in khua kiangkap le mai suahpi u le nau khuadang ih a um pawl khal ca in lungawi sopar te cun Lante le Hau Lian ih neih awknak ni cu an hmang liam ta. An vun nei aw ih Lante le Hau Lian cu, Hau Lian cu fapa neihsunte a si ruangah, fa neihsunte a si ruangah innpi ahcun um in a nu le a pa thawn, a nupi thawn cuticun an tlangleng. Caan a hung rei deuh, a hung rei deuh ti cun Lante cun Haulian ih nu le pa cu a hmu thei hrimhrim lo. Duhdawt cu rel lo, a pasal a nu le pa cu a mitkem ih a cang len ka fih a ti thul, a cang le khun hi vek tar ṭawnṭai siava a ti thul. A pasal hnenah cun tu le tu a phun a hrang a zai, a tlok a kiau. Asinain Haulian hin a nupi a duhdawt tuk ruangah a nu le pa ih zawn hi a ruahsak thei ngaingai lo. Caan a hung liam ih kum a hung liam vivo cun Lante le Haulian khal cun fapa duhum takte an hon nei. An fapate cu kiang le kap rual le pi fapa hnakin a bomban a ṭha in fapa tum zet a si. A rih lam khal a rit ih a nu le pa, a pi le a pu khal an lungawi zet. Caan a hung liam, a hung liam ih an fapate khal cu kan Lai daan vekin nunau lam in hmin sah ding an ti ih Haulian ih fapate cu Lante nu cun hmin a sak. Lante nu hi mi nunnem zet a si nain, amah tawkte nunau lak khal ih ṭong thei le nunau lak khal ih a ṭulnak ahcun ningzah khal nei lem lo a si. Lante te innsang cu fapate an vun neih cun innsang an ti reri thlang. Rawl suan, thaithawh zanriah suan le innsang thil ṭul tete tuah ding thawn naunawi kai thaw cun Lante hrang khalah phur a rit vivo. Lante ih fapa cu a pi in hming a sah bangtukin Thanghlei tiah a pi in hming a sak. A pi in a tupate Thanghlei ti ih hmin a sahnak san hi an khua ah a pasal Lante pa ih dinhmun le sinak suang tahrat ih a tupate Haulian ih fapa cu Thanghlei ti ih hmin a sahnak san a si. Caan a hung liam vivo ih Lante te Haulian ih fapate khal cu a hung pitling vivo. Ṭong a hung thiam phah dik zet detdo. Nunu, papa ti nu le pa kawhthlah a hung thiam phah phah thlang. Cutikah cun a pi le a pu Haulian ih nu le pa cu an tar an ṭawnṭai, elpu khiap khi te, hmaivun cuar hniap hni te le tikhei kho tein innsang an vah kha len. Lo lam lo hla ram hla khal thleng thei nawn lo le khuadai kiangkap hrawng ih vok rawl sawnnak ding thing tak ngial khal mai duh khawpi phur thei nawn loin an kum a hung upa thlang. Caan a hung liam vivo ih Haulian khal cun theitawk in lo lam hnaṭuan tla ṭuan in le a duhdawt zet a nupi Lante cu harsa le rualdaw zet in a um pang ding ti phang cun he le hnik a fapate Thanghlei hrangah a zawnruat phah in cuticun lo a thlawh caan ah siseh, rualpi lak a suah vah caan khalah siseh, ṭhahnem ngai thei zet le teima thei bik a si. Asinain Haulian hin a nupi Lante hi a duhdawt tuk ih ruangah nupi a ṭih si loin a duhdawt zetmi thinhar le thinnat a phan ih ruangah hin mi nupi ṭih an ti khal poisa lo cun a nupi Lante hrangah cun a pumpe aw. A nupi thinheng le a nupi lungawi lo ding hnak cun mi in nupi ṭih an ti khal hi poi a ti lo, a hrangah ngainuam le diriamnak ah a cang sawn riangri. Caan a hung liam vivo ih Haulian ih fapa Thanghlei khal cu amah tawk tein a hung tlangval phah detdo thlang. Amah tawk tein thu a thiam ih ṭong a thiam phah phah thlang. Cutikah phunhrek kan timi phunhrek tla a hung kai phah thlang. Tikcu le caan a hung liam ih Haulian ih fapate khal cu phunkhat a hung kai thei thlang. Amah tawk tein thu a ruat thiam ih mi mithmai zoh khal a thiam thlang. Lante le Haulian khal cu Nupa nuam zet an si rualrual in Lante ih ruahnak le Lante ih ziaza cun Haulian ih lung a thi thei ngaingai lo. Ziangahtile a duhdawttu, a lainat em emtu le a sur le a sa khal poisa lo ih a hrang ih rak pumpe awtu amah hringtu nu le pa, a nu le pa vek rori a cohlanpi thei lonak hin Haulian ih thinlung ahcun hmasia pakhat a tuahsak. Caan a hung liam vivo ih kut caan ah siseh, khuatlang puai caan ah siseh, khuangcawi caan ah siseh, lungawi aipuang takte ih caan an hman caan ah Haulian ih thinlung ahcun za ah za lungawi thei lo, za ah za thindiremnak nei thei lo cun nupi fanau thawi a tlanglengtu ah a hung cang. Haulian ih nu le pa cu mai rawl khal khorh thei nawn lo le tap par ih vok rawl bel khal cawi thla thei nawn lo cun an kum a hung upa, an hung tar. Lailam um tifam cu anmah len an borh bah tiṭiam ṭite an si. Lante khawkhat fala mawi le khawkhat fala hminthang hrangah cun cuvek mai nu le pa cu hringtu nu le pa si lo, mai pasal ih nu le pa rori, mai nu le mai pa ih von zoh ding khal cu thil harsa zet a si. Lante cun a pasal nu le pa cu a hmu thei hrimhrim lo. Thaithawh an ei caan khalah buh le sa khal ṭhate pe duh lem lo cun ui ar vekin a seh in a seh ṭheu. Tikcu caan a hung liam, kum a hung liam hnu phei cun an mit a hung rau ih an hmuhnak a hung ṭha nawn lo. Haulian ih nu le pa cu khuatlang khal in ih zaangfah lainat zetmi ah an hung cang ta riai. An fapa Haulian hin nupi felte rak nei cila a nu le a pa hin hitivek ih mo sual le mah duhdawt thei lotu, mah zohṭha thei lotu mo hi an nei lo ding nain Haulian ih thuruah thiam lo maw a si ding? Ziang ruangah ha si ke timi kha cu ruah ding tampi a um. Kum a hung liam vivo ih Haulian ih nu le pa cu an kheng hmanmi kheng khal hmanter duh nawn lo cun an rawl einak dingah vokte rawl einak ding an timi kuang an salhmi ahcun Lante cun tisop a suah thul. Hitihin nan pahnih in ṭuang aw men uh, a ti ih vokte rawl peknak ding kuang kan timi vok kheng zanthing ih salhmi vok rawl peknak ding hrang ih kheng an salhmi vek cun buh le rawl hmeh hrekkhat tla cu ret in cumi cun a pasal nu le pa cu thaithawh zanriah a eitir ṭheu. Caan a hung liam vivo ih Haulian ih nu le pa khal cu an kum a hung upa vivo ih an ṭawnṭai rei kha to thei nawn lo, hmunhla kha feh thei nawn lo in an ṭawnṭai vivo thlang. An hmuhnak len a fiang nawn lo ih an tupa tete ziangvek hmuihmel keng a si ti khal felfai tein an zoh thei nawn lo. Felfai te an hmuh thei lai caan ih an tupa te ih hmel, nauhak te hmel lawng kha an mitthlam ah a cuang. A caan ahcun an ninghang riah si thei zet. An fapa neihsun nupi Lante in ih a zoh dan le a kilkhawi dan an ruah tikah Haulian ih nu le pa cu a thup tein an mitthli a tla ṭheu, a thup tein an ṭap ṭheu. An duhdawt zet fapa in ih duhdawt zet ih a neihmi nupi cu kan fanu an ti thei. An fapa zawn an ruahnak hi a va thuk lawmmam em. An fapa lungawi lo le an fapa thinhar phang ih a nu le a pa ih pumpek awknak hi Haulian hin theithiam cila hitivek ih kilkhawi dingin a nupi hi nun a sim in nun a zirh ding nan si khawi. Caan a hung liam ih Nimkut thla an hung thleng so, khua thla a hung tang vivo thlang. Christmas rim a hung nam. Mi lungawi caan, mi in an lo rawl an seng thluh thar, an lo rawl lungawi aipuang te an lum caan khalah annih an innsang ahcun lungawinak ngaingai a um thei nawn lo. Zing khat cu Haulian ih fapa te cu tualrawn ah cun a to ih a pa ih namtong cu la in thil a salh kerh ko. A pa in thinglukham ding ih a putmi thingtan tong khat, tong hnih kim lo deuh hrawng ih a saumi cu a rak salh kerh ko. A nu le pa zing hong tho cun an mang a bang em em. Kan fapa te hi zing dang ih a cang dah lomi le ni dang ih a tuah dah lomi thil si khawh a tuah. A ziang le ziang so si ding, tiah an fapa te lam cu a nu le pa Haulian le Lante cun an va pan. Cutikah Haulian cun, "Thanghlei, khami ziang so na salh rero, ziang hrangah so na ti? Nang lo bangin ni dang ih hi vek ih thil tuah dah lo, ni dang ih hi vek ih thil tuah le thil salh dah lo, ziang ding hrangah so, ziang hrangah so?" tiah a pa cun a hei sut. Cutikah an fapa te Thanghlei cun, "Nanu, papa, nannih tla nan kum a hung upat tikah nan mit in khua a hmuh fiang thei lo caan ah nan hna a hung set ih nan duhmi thil nan ban ih nan lak sukso nan bah thei lo caan ih nan rawl einak dingah rawl thaithawh zanriah ka lo peknak ding hrangah si himi kuang hi ka salh," tiah a rak let. Cutikah cun Hauthang cu thinkek kuai in sup a thei loin an tualrawn ah cun a nupi le fanau kiangah cun khun ngernger lei sin bih cun a nguk a ṭap ciamco. Hauthang in a nu le a pa ih duhdawtnak, a nu le a pa in a thinhar le a khuaruahhar a thinnat an phan ih ruang ih a lungduh zet Lante khal kham siang lo le naih thing lungtin lo tiang ih a nupi an ṭhitsaknak pawl cu zawisim ṭul loin a fapa te awkam cun a sungril a khoih in a thin a sun na zet. Tualrawn ah cun ningzah tawn lo cun, ningzah ka ruat lo cun Haulian cu a ṭap ciamco. A nupi khal cu ti ngaihnak a thei lo. A nupi khal cun, "Aw, kei nu tak ko hi maw? Haulian hin i duhdawt in tuisun ih ni tiang hi aw ka sia le mithmai sia khal i hmu i pe siang lo tein i kilkhawi ih nau ka nei ih ka ṭawnṭai caan ah siseh, i tuamhlawm, i cawi, i paw, i zawi dawh. A nu le a pa hi ka nu le ka pa vek ih ka zoh thei lo hi keimah ih palh rori a si," a ti. A nupi khal cun a pasal Haulian cu ngaithiam dil phah in le tuihnu cin ah cun na nu le na pa hi i hringtu nu le pa rori vekin ka pom thlang ding. An taksa cu ka taksa vekin ka zoh ding ih ka duat ka dim thlang ding, ka thianfaiter ding, in ngaithiam aw maw, tiah tualrawn a fapa Thanghlei kiangah cun a pasal cu ngaithiam a dil. Cuticun an nupa cun an ṭap ih Thanghlei khal cun nu le pa an ṭap ciamco le lungzur zet ih ngaithiam dil aw tawn le lungsirnak lungtak te thawi an ṭap a hmuh a theih cun an fapa te khal cu ziang thu thei tuk lem lo cun a rak ṭap ve ciamco. Haulian ih nu le pa cu innsung ihsi cun sangkapi lam ra pan cun sangkapi cun an ra dak. Haulian cun a nu le pa cu a hei zoh ih sampar fiapfi te le habeuh hemhi tein ziang a cang saw ti ih mangbang thinphang zet hmel pu ih sangkapi ihsi a nu le pa in an tualrawn lam an hei cuan cu a hei zoh tikah a sentet lai ih tlawng a tlun caan ih a nu le pa in tiver vite ih an rak hmuah caan, a suncaw ding kawlhra an rak ret caan le banhla hmin thaw zette anmah khal ei in siang lo te ih a sun tlawng ṭum ei in ding hrang ih an rak ret ṭheu caan pawl. A nu in mithmai pan te ih, "Haute, hinah na suncaw ding, hinah na thaithawh ding," ti ih a rak hmuah ṭheu lai caan pawl cu Hauthang cun a van mang suak ih sup a thei lo cun a va tlan ih a nu le a pa ih lamah cun a nu le a pa cu a va kuah ih a va hnam ciamco. Lante khal cun lungsir em em cun a fapate cu pom in a pi le a pu hnenlam cu panpi in, "Ka nu ka pa, in ngaithiam aw, nan fanu hi mah hringtu nu le pa vek rori in rak lo zoh thiam lo in ka lo hmuhsuam i ka lo nautat i ui ar vekin ka rak lo zoh i nan rilrah fanau ka pasal Hau Thang rori khal a mithmai zoh duh lo le ṭihzah upat dan thiam lo in hi innsang ah nan fanu dinhmun in coter i in ngaithiam aw, keimai thiam lo a si. Tuisun ni ihsin thokin ka nu le ka pa nan si ti ka thinlung zaten ka lungtak tein ka pom, ka cohlang fel zo. Ka nunnak khalah ka lansuahpi ding, in ngaithiam aw," tiah Hau Lian i nu le pa, a pasal nu le pa cu ngaithiam a dil. An sung cun lungawi sisi in an biangah mitthli luang in an ṭap ciamco. Cui ni cui sun ihsin thokin Hau Lian te innsungsang ah cun lungawinak ni eng a hung tlang suak. Hau Lian cun a nu le a pa cu ngaithiam dil in a duhdawt thei tawk in an dam sung a kilkhawi i a nupi khal cun kholh bawl an ṭul caan ah a kholh a bawl, zun ek an thiar thei lo caan ah mai fanau mai sung suak fa vek, mai nu le pa vek rori in a tuam hlawm i an fapate khal cun a nu le a pa in i an nu le an pa, a pi le pu an duh an duat thiam dan a hmuh tikah a lung a thleng vivo i nu le pa ṭihzah upat dan a hung thiam vivo. Cuticun a net ah cun Hau Lian te innsungsang cu innsang nuam zet le khawtlang i dawt em em, zohṭhim tlak zetmi innsang ah an hung cang ta riai.